Чурупчуга улучшулах лингвист сахалы сургу бичигитерутечи саха бастыгы букварын онна алын сүйөк кластырган аллах юрах кинигелерин аптыра. Семен Новгородоп тирөбүтө сүй сүрбө 5 ылын белитетлер. Тирахинге биги устар белек бутсырытта. Чурупчу лугар биги бир додулах пыт сахалартан бастыгы учёный лингвист саха мук сургун бичигитерутечи бастыгы алпабытын айбыт үйрэхтэхин наука вана республика государственныйын бэлургэтиге дирин кылатын киллербит Семен Андреевич Новгородов тирёбит күнэ белитенен аста. Бүгін улус бағылығын социальный вопростарғыр солбы ачыта Октябрина Филипповна Попова улус планеркатыгар тәритті салай ачыларығыр айылғылақ чағы ұытты. Манна Семен Андреевич биографиятын, тылға сологы оларына аспытты болылар, сахамук сайдытығыр улус ден дирин солталақ этаптарын кепсәті. Бүгінне Семен Андреевич Новгородов атын сүгер чурапчы бир самай улахан осколатыгар, сылын айы олунню ый 13 күнігер, кене бұйыл сүрбе бес сағын көрсі осколаға ұраты тәрәхнігер сырытты бұд. Бүгін қаз бірді үшутал үйренәтші, қыралын улаханның сақалы таңдан кәлбіттері бәле күні кергетті. Улу үчуанай кейбіт атын үйетітен мемориалға оғылар үйретәтшілер, салаятшылар сібекке дөрбетін ұрдылар. Осколобы тостылығы ойығыр, сылас сақалы саламатынан оғылар бұтын күнділәтілер. Бары бір сақалы тыңға ойдаран сақаны сақа деппіт, самағылабыт, оғықай үмкінен сақатылын ұрыдатылар, айқалатылар. Оғайға тұхынчы оғы онна ұчутал күттіңі ұлбыта ұраты кәрі көстіленне. Петр Слепцов, Нюргун Филиппов, Оскола корреспондентра Оксана Игнатьева, Эдуард Макаров, Саха телевидениета, Чурапчы.